Para penonton sekalian, sejak akhir-akhir ini kita banyak kali mendengar ya tentang cerita penghinaan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita kasihi. Mereka berani menghina Nabi terang-terangan, tidak sembunyi-sembunyi, ya, diumumkan pada khalayak ramai. Subhanallah. Kalau yang menghina Nabi itu bukan beragama Islam, kebiasaannya itu perkara pernah berlaku, ya, dari dahulu hingga sekarang. Tetapi ini orang yang dikatakan beragama Islam, ya, mereka berani menghina Nabi terang-terangan. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengurniakan kita nikmat iman dan Islam hingga ke hari ini. Alhamdulillah, berbanyak-banyak syukur kepada Allah SWT kerana dengan rahmatnya, dengan kasih sayangnya, maka kita Allah hidupkan di dunia ini dan dapat menikmati pula nikmat iman dan Islam. Satu nikmat yang besar, nikmat yang dapat menyelamatkan hidup kita di dunia dan di akhirat, iaitu iman dan Islam. Para penonton sekalian, yang sebenarnya ada beberapa perkara yang menyebabkan seseorang itu boleh jadi murtad. Ya. Kata para alim ulama yang dikatakan reddah. Reddah itu ialah bermula, reddah itu pada sisi syarak ialah keluar dari agama Islam dan kembali kepada kekufuran. Ya. Bermula reddah itu adalah pada sisi syarak keluar dari agama Islam dan kembali kepada kekufuran. Maksudnya ialah seseorang Islam yang telah kembali menjadi kafir, dan orang yang ridda itu disebut sebagai murtad. Subhanallah, ya. Murtad ini, para penonton sekalian, sangat besar kesalahannya, sangat besar dosanya, ya. Sangat besar kesalahannya dan sangat besar dosanya, yaitu Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an dalam surah An-Nisa ayat 137, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadadu kufran lam yakunillahu liyaghfir lahum. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang telah beriman kemudian mereka menjadi kafir, kemudian bertambah kufur mereka itu, niscaya tiadalah Allah akan mengampunkan bagi mereka itu. Kata para alim ulama, berlakunya seorang itu boleh jadi riddah ataupun murtad, keluar dari Islam, disebabkan tiga perkara ini. Disebabkan tiga perkara. Yang pertama adalah ingkarkan hukum yang telah ijma' atasnya, yang diketahui hukum itu oleh semua orang Islam dengan mudah, seperti ingkarkan hukum wajib membayar zakat, ingkarkan hukum puasa dan haji, dan ingkarkan hukum sembahyang contohnya, dan mengatakan sesungguhnya sembahyang ini tidaklah wajib bagiku, ya, sembahyang ini tidaklah wajib bagiku, tidak perlu bagiku, maka boleh jadi murtad, ya. Dan juga boleh jadi murtad disebabkan ingkarkan keharaman meminum khamar ataupun arak, dengan mengatakan bahawa tak canggihlah hidup ini, ataupun tak sempurnalah hidup ini, tak gentlemanlah hidup ini sekiranya tak dapat meminum arak, khamar. Sebab di negara barat, minuman khamar ataupun arak ini adalah satu kebanggaan, satu kepuasan, dan menunjukkan sifat-sifat kelelakian ataupun orang yang bersifat kaya, hebat, nampak hebat.
Di negeri barat sana, orang yang tak pandai minum arak dianggap orang itu adalah ketinggalan zaman. Jadi sebagai orang Islam, kita tidak dibenarkan sama sekali meminum arak. Hukumnya haram, apatah lagi kita mengatakan bahawa arak itu tidak haram, maka boleh jadi murtad. Ya. Kemudian mengingkarkan tentang ayat-ayat suci Al-Quran dan lain-lain lagi. Itu yang pertama. Yang kedua, melakukan satu perbuatan daripada perbuatan yang khusus bagi orang-orang kafir. Ini pun boleh jadi murtad, yaitu melakukan satu perbuatan yang selalu dilakukan oleh orang-orang kafir, seperti sujud kepada berhala. Sujud kepada berhala ciptaan orang-orang kafir, yang mana orang kafir menganggap itu Tuhan mereka. Ataupun mengerjakan akan suatu dari upacara ibadah orang-orang kafir, ya, ikut serta dengan upacara orang-orang kafir tanpa sedar, sama ada sengaja ataupun tidak sengaja, maka boleh jadi murtad. Ya. Ataupun mencampakkan Al-Quran, subhanallah, pada tempat yang kotor dengan sengaja, dan kitab-kitab hadis ataupun kitab tafsir dengan syarat bahawa dia dilakukan perkara itu bukan dengan terpaksa, ya, dan bukan dipaksa, maka boleh jadi murtad. Kemudian yang ketiga, berkata dengan satu perkataan yang menafikan keislaman seseorang, sama ada terbit perkataan itu daripada kerana keyakinannya atau kerana ingkar ataupun bersenda-senda. Bersenda-senda gurau pun tak boleh, tuan-tuan. Boleh menyebabkan kita keluar dari agama Islam dan boleh menyebabkan kita murtad. Misalnya, dia memaki akan agama Islam. Dia maki agama Islam. Seperti yang kes baru-baru ni, ya. Dia maki agama Islam. Dia maki Nabi kita. Dia hina Nabi kita. Bahkan dia sanggup menghina Tuhannya, Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah, ya. Ataupun memaki ataupun menghina selain daripada Nabi kita, umpama Nabi-Nabi yang lain pun tak boleh. Boleh jadi murtad. Subhanallah, ya. Sama ada secara sengaja atau tidak, ataupun dengan senda-senda gurau, cuma bermain-main saja. Bermain-main pada soal akidah tidak boleh, para penonton sekalian. Tidak boleh sama sekali bermain-main pada soal akidah. Dilarang sama sekali kita bermain-main, bersenda gurau, ya, menghina Nabi walaupun bersenda gurau, tak boleh. Boleh merusakkan akidah, bahkan boleh jadi murtad. Subhanallah. Jadi orang yang murtad ini dosanya amatlah berat. Kata para alim ulama, dosanya ini, orang yang murtad ini tak mampu dipikul oleh 7 lapis langit dan bumi. Berat sangat orang yang murtad ini. Ya, bahkan kalau dia murtad, hilanglah segala kelayakannya, maka putuslah pernikahannya. Kerana umpamanya dia telah berkahwin, istrinya Islam, maka otomatik terpisahlah dia daripada istrinya. Bahkan tidak boleh mewarisi harta pun walaupun sedikit. Subhanallah. Dan banyak lagi lah kesan-kesan orang yang murtad ini. Yang paling dahsyat, para penonton sekalian, adalah orang yang murtad ini kekal abadi dalam neraka. Wali'azubillah min zalik. Hakikatnya dia adalah orang kafir. Sebab itu cara penyelesaiannya, ya, cara penyelesaian supaya kita tidak menjadi ataupun terkeluar dari agama Islam, sama ada kita sedar ataupun tidak, adalah perbanyakkan zikrullah. Ya, perbanyakkan zikrullah, la ilaha illallah, dan perbanyakkan mengucap 2 kalimat syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Aku nak saksi tiada Tuhan melainkan Allah, dan aku nak saksi bahawa Nabi Muhammad itu adalah utusan ataupun pesuruh Allah. Kerana kita bimbang, mungkin kita pernah melakukan perkara-perkara yang kita tidak sedar, tetapi hakikatnya perkara itu telah menyebabkan kita terkeluar dari Islam. Ya, umpamanya kita melakukan perkara-perkara syirik, ya, umpamanya kita percaya dengan benda-benda khurafat,
Ya, kita percaya dengan benda-benda khurafat. Ya, umpamanya kita percaya dengan orang-orang yang menyembah pokok. Subhanallah. Ataupun percaya dengan dukun-dukun yang membawa kita kepada perkara-perkara yang dapat jatuh syirik pada Allah SWT, iaitu memuja syaitan, memuja jin dan sebagainya. Perkara ini telah berlaku dari dulu sampai sekarang, dari dulu hingga kini, ya. Perkara ini telah pun berlaku, tuan-tuan. Sebab itu di akhir zaman ini, yang penting bagi kita adalah jaga iman kita. Jaga sungguh-sungguh iman kita ni, kerana iman ini amat penting. Iman ini amat penting di akhir zaman. Kerana kalau iman kita lemah, maka kita akan mudah, ya, terpengaruh dengan dakwah-dakwah yang menyebabkan kita terkeluar dari agama Islam. Subhanallah, tuan-tuan. Sebab itu kebanyakannya orang yang terkeluar dari agama Islam ini berpunca daripada lemahnya pengetahuan agama Islamnya. Lemahnya pengetahuan agama Islamnya tentang akidah Islam itu. Daripada sejak mula akhir balik sampai dia dewasa, dia tidak pernah sedikit pun belajar tentang tauhid, tentang mengenal Allah, tentang ajaran Islam, tentang rukun Islam yang 5, tentang rukun iman yang 6. Tak pernah belajar. Jahil. Akibatnya orang Islam yang jahil, yang kurang ilmu agamanya, maka kuranglah imannya. Bila kurang imannya, mudahlah terpengaruh dengan budaya-budaya yang tidak sesuai dengan Islam. Mulalah terpengaruh dengan akidah-akidah yang tidak sesuai dengan Islam. Ya. Apalagi di akhir zaman ini timbul bermacam-macam pahaman yang menyebabkan kita terpisong daripada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, para penonton sekalian. Jadi jangan sekali-sekali sekiranya kita ragu-ragu tentang agama Islam ini, janganlah berdiam diri, jumpalah para alim ulama, minta nasihat dan minta pandangan. Ya, supaya para alim ulama akan memberi nasihat dan pandangan. Di antara pandangan yang para alim ulama akan berikan adalah menuntut ilmu. Menuntut ilmu agama Islam, pengetahuan agama Islam, terutama akidah. Ya, mudah-mudahan dengan kita menuntut ilmu itu akan dapat mengawal iman kita daripada terpengaruh dengan fitnah yang dahsyat di akhir zaman. Ini belum lagi fitnah keluarnya Dajjal, laknatullah. Ya, sudah kita mendengar. Bahkan ceritanya viral ke sana sini tentang orang Islam berani sekali menghina agama Islam, berani sekali menghina Nabi Muhammad SAW, bahkan berani menghina Allah. Subhanallah wa astaghfirullahalazim. Ya, mereka tak faham ajaran Islam. Mereka tak kenal siapa Nabi kita itu. Kalau mereka kenal tentang Nabi Muhammad SAW, pasti mereka tidak tergamak menghina walaupun sedikit pun. Tapi oleh kerana mereka jahil, ya, mereka tidak ada asas agama, mereka tidak menuntut ilmu, mereka terpengaruh dengan budaya-budaya barat, akhirnya iman mereka lemah. Sebab itu kata para alim ulama, ya, pengertian iman itu adalah iqraru bil lisan wa tasdiqu bil qalbi wa amalu bil arkan. Diikrarkan dengan lidah, dibenarkan oleh hati, dan diamalkan dengan perbuatan. Dua kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, itu diikrarkan dengan lidah, ya, dilafazkan, diikrarkan dengan lidah, kemudian dibenarkan dengan hati. Asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tidak ada Tuhan melainkan Allah. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah ataupun pesuruh Allah. Hati kita membenarkan. Kemudian tidak sekadar itu, tidak cukup dengan mengucap dua kalimat syahadah, tetapi hendaklah wa amalu bil arkan, hendaklah mengamalkan perbuatan-perbuatan yang diperintahkan oleh agama, hendaklah mengamalkan perbuatan-perbuatan yang diperintahkan oleh Islam, seperti sembahyang, berpuasa, membayar zakat, menunaikan haji jika mampu ke Mekah. Jangan ada di hati kita walaupun sedikit pun ragu-ragu tentang Islam ini. Jangan ada di hati kita walaupun sedikit ragu-ragu tentang agama Islam. Sekiranya ada, banyakkan istighfar. Kita takut itu adalah bisikan syaitan yang ingin menjerumuskan kita jatuh ke lembah kufur,
yang mana orang yang kufur, orang kafir ataupun orang murtad ataupun orang munafik kekal abadi selama-lamanya dalam jurang api neraka. Wal iyazubillahi min zalik. Sebab itu para penonton sekalian, kesimpulannya, apa yang penting bagi kita adalah menuntut ilmu. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu itu, kata Rasulullah, daripada buayan hingga ke liang lahat. Tuntut ilmu, terutama ilmu yang bermanfaat, ilmu yang dapat mengenal Allah, ilmu yang dapat menunjukkan kita tentang ilmu akhirat, tentang iman, tentang Islam, tentang akidah. Utamakan ilmu itu dahulu, barulah ilmu-ilmu yang lain. Ya, itu sahajalah tazkirah kita pada kali ini. Ya, mudah-mudahan ia dapat memberi manfaat kepada saya dan kepada penonton sekalian. Marilah kita kuatkan iman kita, kuatkan akidah kita dengan kita mempelajari ilmu agama Islam sungguh-sungguh. Belajarlah, carilah guru-guru yang benar, guru-guru yang dapat memimpin kita supaya akidah kita tidak terpesong, apalagi di akhir zaman ini yang banyak ujian dan banyak fitnah. Ya, wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.